Welcome to our rendition of Tres Parvas Orcas. Olim erant tres parvi porci, necesse erat exiri in mundum. Dico, este prudentes. Ego virum qui portabo stramentum, et hic primus parvus porcus qui est stultus. Da mi instrumentum, modo aedificare villam meam. Et primus porcus parvus aedificavit villam suam. Mas, magnus, lupus, mollis venit. Parvi porci, parvi porci, volo intrare. Uno logo. Est logo. Deflabo villam. Secundus porcus parvus quoque erat stultus. Ego virum qui portabo magnam baculum. Da mi graculum, volo aedificare villam meam. Tum secundus porcus parvus aedificavit villam suam. Mas, magnus, lupus, mollis venit. Parvi porci, parvi porci, volo intrare. Nil logo. Inflabo. Exflabo. Deflabo villam. Tum oravit secundum porcum parvum. Sed tertius porcus parvus erat prudens. Ego virum qui portat lateres. Ego virum qui vendat lateres. Da mihi lateres, volo aedificare villam meam. Tum aedificavit villam suam. Mas, lupus venit. Parvi porci, parvi porci, volo intrare. Non multo, stulto. Inflabo, exflabo, inflabo, exflabo. Nihil accidit. Non putero deflare villam. Volo intrare. Descendebo per cuminum et capebo porcum. Habeo aquam calidam in olla. Magnus, lupus, mollis, namque rarsus turbavit meum. Ego sum porcus parvus et prudentis. Bravo, bravo. That was actually real Latin, not pig Latin. Thank you for coming. Aw. And we're sorry.